Pavel Şeremetniñ adını Vaşingtonda Jurnalistler memorialına kirsetecekler. Haberler müzeyinde Şeremetni 2016 senesi elâk olğan daa 13 jurnalistniñ adlarınen ebedileştirecekler. Olar Afganistan, Suriye, İraq, Liviya, Somali, Braziliya, Meksika, Hindistanda zenaat mecburiyetlerini eda etken vaqtında elâk olğan jurnalistlerdir. Pavel Şeremetni Ukrainska pravda ve Radio Vesti jurnalisti olaraq ebedileştirecekler. Merasimden soñ memorialda 2012 185 jurnalistniñ adı qalacaq, 1837 senesinden başlap. Hatırlatam, ukrain jurnalisti Pavel Şeremet 2016 senesi iyülniñ 20-sinde maşnasınıñ patlavı neticesinde vefat etti. Taqiqatnıñ malümatına köre, buña sebep ihtisasiy faaliyeti ve memlekette Rusiye mahsus hızmetleri tarafından vaziyetniñ bozulması olğandır.